Honorable Justice Annabel Talimanja, Chair of the Electoral Commission, all members of the Commission, Your Lordship, Chief Justice Richard Banda, retired, Right Honorable Kumbo Hastings Kachale, former Vice President, Secretary General of the Freedom Party, all members of Mafunde present here, chiefs that have traveled all the way from Zomba to come and be here, chairman of our campaign, Dr. Chris Daza, members of Freedom Party and members of People's Party. My fellow Malawians, I stand before the nation this morning to present myself before you and the Malawi Electoral Commission of the People's Party's presidential candidate in the forthcoming September 16th elections. I also have the honor to announce that Right Honorable Kumbo Hastings Kachali, former Vice President of this nation and President of Freedom Party, will be my running mate in this presidential campaign. Distinguished Ziko Mogambiri I also recognize in a very special way members of IDD party present here. Distinguished ladies and gentlemen, I present to you a tried and proven pair to run the affairs of state, particularly at a time such as this. Thank you. Zumo kwambiri popeza pano tazwana running mate tikupitirira ndi mwambowu ndi a candidate apitirire kukasainira code of conduct. Code of conduct imeneyi imakhuza candidate, running mate, komanso mamembala a chipani. Ndi posainirapo asaine ndi a candidate komanso secretary general wa chipani, kuchitira umboni kuti ife ngati chipani tatsindika ndipo takonzeka kuti tisatire ndondomeko zimenezi pamene tikupanga kampeni.
zikomo kwambiri nde pamene asayinira abwere kuzapereka kwa apampando a Malawi Electoral Commission. Nde malingana ndi lamulo ndikunena kuti munthu sangaloledwe kuyima pa chisankho ngati sanasayinire code of conduct, ndi oyamba kupereka ikhala code of conduct pamaso pa gulu lonse. Pamene apereka code of conduct, aperekanso kalata zawo kuti iwowo akonzeka kupikisana nawo pa chisankho cha president. Zikomo kwambiri. Zikomo nde timafuna tingo kumbusana ndi kufotokozerana kuti mene commission yalandira mapepala amenewa tiyambe kuwaunika. Kuwaunika kwa pano kumakhala kuti tione kuti zimene timafunazo zilimo. Timafuna kuti ayikepo certificate kuti analembesa mkando la vote ayikapo. Amafunika kuti akatolere ma signature osachepera 10 mboma lina lililonse alipo. Ndi zina zonse zofunika mkati mwa nomination papers amenewa. Koma kumeneku ndikuunika koyamba kuti tikathaso pano komishoni ikakhale pasi kuunika chimodzimodzi moti tikanena kuti awa timafuna akhale osayinira a mboma la Tcholo kalamulanje kandi nkhatabe and amene wasayina penepa wa boma limene lolo kapena ayi. Ndi tikatero komishoni mpene izatuluse mndandanda wosiriza wa iwo amene akupikisana pa chisankho. Ndi mongokumbukitsananso ndikuti pakali pano komishoni ikulandira ma nomination paper pa zisankho zonse zitatu. Ena amafunsa kuti kodi ma MP ndi makhansala tikapereka liti. Ndi chonde muziwe konse kumene mutimvako kuti kuyambira pa 24 mpaka pa 30 July komishoni ikulandira ma nomination paper. Onse amene akupikisana pa chisankho cha president akubwera kuno ku BICC. Onse amene akuyima pa chisankho cha kansala phungu amene ndi phungu amenewo akupita ku constituency returning office yawo, asapite kwa DC. Ndi popita chonde asangonyamuka kuti basi kupeza mapepala anga ndamalizisa kupita, akhale kuti alankhulisana ndi a constituency returning office awo apasa nthawi. Ndipo pita asunge nthawi imeneyo. Ngati zingatheke kuti afikapo anzawo ali mkati chonde asasokoneze mwambo anzawo, koma
adikire mwaka chete. Ena amafunsa kuti chingachitike ndi chani ngati candidate sangakwanise kupita kukapereka yekha. Lamulo likulola kuti popereka ma nomination papers ngati candidate watanganidwa akhoza kutumiza nthumwi yake, koma mukamatisangira nthumwi yoti ikapereke ikhalenso nthumwi yoti ingathe kukamva uphungu umene angalandire ngati chingachitike kuti pa nomination paper paja pakufunika zina zoti zifotokozedwe. Enanso amafunsa kuti kodi mmene zateremo ndikuti basi sitingakalipire kuti tengenso nomination paper. Kulipira nomination fees tikupitirira mpaka pa 30 July. Amene akufuna akhoza kupita lero kalipira akatenga nomination paper ndikuthamanga ndikuzatipasa. Izi zikukhuza pa zisankho zonse zitatu. Ngati afuna kuima pa president ndioti abwera azatenge nomination paper ku head office. Afuna kuima pa uphungu pa councilor apite ku office ya DC kapena city council kapena municipality imene ili ku boma limene iwowo akufuna kukapikisana. Tsiku losiriza nanena kuti ndi pa 30, koma chikutanthauza kuti amene angafune kuti akalipire pa 30 azayenera kuthamanga chifukwa ndi kuti akuyenera kulipira pa 30 pomwepo ndikukatenga nomination paper pa 30. Your Excellency, the former Head of State, Madam Joyce Banda, and your running mate, Right Honorable Kumbo Hastings Kachali, former Vice President. Mapepala taunikira mogwirizira ndipo pakadali pano palibe chovuta china chilichonse pakadali pano. Koma titsindike kuti kuunikira uku kunali kogwirizira. Tikamaliza ndondomeko yonse yolandira mapepala kwa makandidate awo onse, commission ikakhala pansi ndikuunikanso modekha. Mwachoncho pakadali pano talandira mapepala zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Justice Anabel Ntalmanja, Chairperson Malawi Electoral Commission. Ndi popitirani mwambo athu tiyapempheno akandidate azatilankhule kulankhulanso kwa mtundu wonse wa Malawi umene kwaonera. Ndipo bwera kuno asogozedwenso ndi Secretary General aja komanso a running mate awo. Zikomo kwambiri. Ulemu kwa olemekezeka Chairperson Malawi Electoral Commission, Justice Anabel Ntalmanja ndi makomishona onse komanso ndi ogwira ntchito ku office kumeneko. Ulemu ukhale m'malo mwache poti tinapereka kale woyamba paja. Olemekezeka amayi Chairperson, ine ndi a running mate anga tabwera pano lero kuzazionesa ku mtundu wa Malawi kuti takonzeka kugwira ntchito. Ndiloleni kuti ndiyambe ndikukuthokozani chifukwa cha mwambo wabwino umene wachitika lero, koma makamaka mundilole
nditokoze bambo Mwafulirwa chifukwa mwakamba nkhani zimene ifenso zili pa mtima pathu ngati timu ya chisankho chaka chino. Zimene tikuganizira ife kwambiri ndi zakuti chikhale chisankho cha mtendere. Ifeyo ku People's Party, ku Freedom Party, ku Mafunde ndi anzathu onse amene timagwira nawo ntchito ifeyo Azikwanje zokhapana sitipanga nawo. Chotero olemekezeka Malawi onse ziwani kuti tiketi ya Joyce Banda ndi Khumbo Hastings Kachali ndi timu yokuti ntchito yotukula anthu kuchoka pa mavuto ukafika pabwino tinayipanga kale. Ndi chifukwa chache tabweranso ngati zipani zingapo kuti tigwire ntchito, ndipo ndikuthokoza akaswiri ena amene anatithandiza ma expert ali muno kuyikira umboni kuti ife lero tikuziperekanso pamaso pa Malawi. Olemekezeka amayi chairperson, sizingatheke kupanga chisankho pamene anthu palibe mtendere paziko. Motero ine ndayima pano zimene ndikuyankhula chifukwa in the recent past myezi iwiri itatu yathayi, including dzulo mmene tinapita kusalima, tikuona ma signs okuti anthu akufuna azichita zachipolowe. Ndiye ifeyo tikudalira inuyo, komanso tithokoze ankhondo ndi apolisi, ndipo tipemphe kuti achite china chilichonse chotheka kuti muno muziko mukhale mtendere. Ichi ndi chisankho choti tisankhe amene angaphule Amalawi. Ndiye kukhapana ndi kumenyana sindiye mavoti yayi, koma kusankhana mwamtendere ndi kulipasa dziko limwayi kuti nalonso limve kukoma. Mundilole ndimalize ndikuthokoza nonse amene mwabwera kuyambira mamawa kuzatiperekeza. Right Honorable Khumbo Hastings Kachali anakhalanso Vice President wanga. Ndipo ntchito imene tinagwira kwambiri imene ikutipangisa kukhala ndi chikhulupiriro kuti tikhoza kuchita bwino ndi yakuti nthawi zambiri I let him loose, I let him go. I gave him assignments around the world. Ndimapasa ntchito kupita dziko lonse lapansi kukakumana ndi network yanga ija. Chimenecho ndi chimene chandipangisa kuti mwansanga mwina tingabwerese mayankho ku dziko la Malawi. Mulungu akudaliseni achapeso ndi komiti yonse. Mulungu akudaliseni nonse zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pano ndipemphe apampando a bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja kuti azatipase uthenga ochokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo. Zikomo kwambiri Sangwani.
ma commissioners abungwe lameki amene muli pano, candidate yathu the former president, Your Excellency Madam Joyce Banda, komanso running mate yanu, Right Honorable Kumbo Hastings Kachali, former vice president. Your Lordship, Richard Banda, the former